Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Hnub no ces ntawm peb Nyab Laj no ces yog hnub xiab 2 lub 9 hlis. No ces yog ib hnub kws zoo tshwj xeeb tshaj plaws rau peb lub teb chaws Nyab Laj na. Ces lawv mus ua kev lom zem tas lawm, tshuav kuv ces nyob tsev ces hnub no ces kuv yuav ua qhov mov los peb noj na. Kuv tua tau tus qaib na. Yuav muab tus qaib no coj los ua rau peb noj mov na. Qaib lawm. Tus qaib no muaj ob lus ntau na. Ob kis lus ntau na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Muaj ob lus ntau na. Thiab kuv cov txus los yuav ci ces yog cov pem no na. Pem no thiab. Qe na. Ib lub qe na, yuav hau cov laus kub muaj 30 lub na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Yog qe ces muab coj hau los na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na, hau tau nej sawv daws nrog kuv noj na. Saib yuav qab li cas na. Thiab kuv yuav npaj mus ua tus qaib pem no, muab tus qaib pem no ua cov ci. No peb muab cov ci na, ua ci saib noj qab li cas tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Tam no ces muab cov qe no coj los tsoo xyaw na, yuav tsum tus los na. Yuav muab cov thauv xa tes no na coj los pleev thiaj li liaj na. Thiab muab cov qhiav no coj los tsuav, coj los pleev tus qaib nram no na. Pleev tus qaib nram no yuav muab ci na, saib yuav qab li cas tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Tam sim no ces muab pleev ntsev na. Pleev ntsev pom na. Pleev ntsev ces thiab muab mis ceev na. Muab mis ceev ntawm qhov kws nyob ntawm qhov kws leej twg nyiam noj thiab na, noj cas muaj cas na. Ces muab pleev, muab pleev no ces muab quav ces muab coj, ib no muab coj, ib tseem muaj li qhov 15 fuv ti mam muab coj ci na. 15 nas this mam muab coj ci tsoom phooj ywg na. Saib ua tau saib nrog kuv noj saib qab cas na. Saib qab xwb na. Qab tsis qab mas ntshe tsis hais tsoom phooj ywg saib sawv daws na. No, tej no na, mas yuav qab xwb. Tam no ces muab tus no coj ci daj rhuv li xwb. Qab xwb na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Qab xwb na. Cov hauv no ces cov keej na. No ua keej na. Npau lawm na. No ces ua keej na. Ua taw koom tis taub hau coj los ua kua na. Ua kua tau ces nrog peb noj na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Ces yuav muab pib, muab nthee no na. Cov nplooj no yog nthee no na. Cov nplooj no na, nthee no na. Tij laug, lawv lawm tas ces tsis muaj leej twg ces tij laug no rau kuv xwb na. Pom lawv qhia xwb na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Nqaij mov ces yuav muab qhwv cov nplooj no coj nthee na. Muab qhwv cov nplooj no nthee mas yuav qab xwb xwb na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Tam no ces peb tus qaib ces kuj daj rhuv lawm xwb na. Qab xwb na. Tsis tawg zog lawm, kub hnyiab zog tej qhov lawm. No cov nthee na, no mas qab xwb na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Kuv ua tau ces nej sawv daws nrog peb noj na, seb qab li cas. Tam sim no ces kib tau ib cov me kws roj ci npag dag thuv li no na, qab xwb na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Lub yiag no los tab tom theem ib yiag thiab na, thiab peb tus qaib ces kuj dag thuv lawm thiab na, qab kawg. Nyuam qhuav ces ua tau ces nej sawv daws nrog peb noj na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Tam no ces siab kawg lawm, siab lawm ces nrog peb noj na. Siab lawm, dag thuv li lawm, noj lawm. Ua siab qab cas. Qab kawg. Qab tiag. Koj mas tsis hais lauj. Qab tiag tiag lauj. Tam no ces ua tau lawm na, ua tau kiag lawm ces peb noj na. Ntawm no ces yog cov nqaij mog kib xyaw nplooj na, thiab tais keej, tais keej cov taub hau thiab cov plab nyuv na, qe thiab nqaij na, qab kawg na. Tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na, nrog peb noj na. Tam sim no cawv thiab npias thiab, ua qab kuj pib xij na. Nrog peb noj na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na, sib qab li cas. Tam sim no ces peb sawv daws noj lawm na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Tsis muaj leej twg, tam sim no ces cov no ces haus nplog ntiag lawm thiab. Haus haus nej haus tso, haus kuv saib saib. Haus kiag tso. Nej peb tug haus as. Haus kiag tso, haus kiag tso, haus kiag tso. Cov no ces kuv nqhis kawg li na, lawv noj kuv pom lawv noj ces kuv nqhis kawg li na. Kuv xav noj kawg li thiab. Tsoom saib sawv daws na, hais tias ua tau tsis qab los nej sawv daws saib tis xav li cas los peb noj na. Tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg sawv daws na. Tam sim no ces peb yuav noj lawm na. Kuv nqhis kawg li kuv tos tsis tau thiab ces kuv yuav mus nrog lawv noj thiab na. Tsam no ces peb xav ua nws pob txha du lug na tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsam no ces lawv sawv tag li ces xav ua nws pob txha ces pawg lug tej no xwb na. Yog kawg tshuav tej hab tug kwv xwb, ob tug zuv tsum lawm xwb, ob tug kheev tais lawm xwb. Tsam no ces peb xav ua pob txha du lug tshuav niam hlob no xwb na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, ib tsoom kwv tsoom tij sawv daws, ua nej cov kws raws thiab saib saib kuv cov video na. Kuv txawm tias thaij tsis zoo los sawv daws saib tis xav li cas thiab saib tis nrog nqi li cas rau kuv na. Thov ib tsoom phooj ywg sawv daws, ua nej cov tsoom kwv tsoom tij sawv daws, nej cov kws txhawb txhawb nqa kuv thiab kuv ua tsaug rau nej sawv daws. Lub xyoo los tas yog cuaj lub xyoo tshiab mus lawm, thov foom ib lo lus zoo rau nej sawv daws cov kwv cov tij cov phooj ywg sawv daws noj qab nyob zoo na, mus ua noj haus tis los twb ua tau raws li lub siab xav na. Tsoom cov kwv tij sawv daws na, tsoom phooj ywg sawv daws nyob dag npoj dag npoj zos na, nyob zoo na sawv daws sib ntsib dua na, video na.